Danki pa ta ku nos un biaha mas den bo programa di Al Caso. Nos Al Caso awe bèrdat nos ta bai sigui trata temanan di interes personal, temanan ku ta den e kaso aki e tema ku nos ta bai trata awe sigur ku ta edifiká nos komo persona. Motibonan tras di e temanan interesante aki sigur ta pa enkurashá kada un di nos, pasobra en bèrdat mi tin ku inkluí mi mes konhuntamente ku bosnan, mirando pues e pantaya aki, pa asina aki nos bai den e proseso pa konosé un tiki kisas di nos mes, ku hopi biaha hopi di nos ta kana den nos bida ku problemanan sin ku nos sa e fuente di e problemanan i hopi biaha nos ta kere ku e falta madurashon pero realmente esei no ta e kaso. E tema ku nos ta bai trata awe sigur ta e tema di outoestima, konosí tambe ku nos palabra komun aki pasobra ultimamente ya nos ta mitá ingles mitá papiamentu, loke ta self esteem den bida di kada un di nos. Enton p'esei mi ta un plaser pa nos por introdusí loke ta e direktora di Elka and Associates aki nanan, Abigail Arends, ku ta ku nos, di kual nos ta gradisié i ku bèrdat ta un coach presisamente ariba e tópiko interesante aki i nos ta bai sigur pasa den dje, profundisá den e tempu ku nos tin pa en bèrdat nos sa kuantu nos por absorbá i kisas hasi e kambionan nesesario. Abigail danki pa pa aseptá e invitashon i bon mi por sigui yama bo Abi ya ki ta fin di e programa. Sigur ku si. Abi danki pa por aseptá e invitashon i en bèrdat e tema di outoestima. Hopi biaha ora ku nos ta tende e palabra outoestima nos ta kere ku kisas e ta trata di otro hendenan òf otro situashonnan ku nos no ta den. Pero pasa nos un tiki ariba kiko outoestima ta enserá. Wèl, eksaktamente. Masha danki pa e invitashon, Rafael. Ta asina ku ora un hende ya ta pensa ku outoestima no no ta nada pa mi, ta al kontrario, nèt e momento ei bo kurpa, bo mes, dus mester di dje. Dus hopi di nos ta kanda ku diferente tipo di problemanan, manera ku bo por a menshoná na komienso. I sin nos sa pakiko. Ku e proyekto di outoestima bo ta haña sa nos tin diferente charlanan, nos tin workshops i tambe coaching kaminda bo ta haña sa pakiko en realidat tin kosnan ta pasa bo den bo bida. Dus nos ta bai traha na bo rais. Dus di unda ta bin, kon bo a wòrdu lantá, bo mama, bo tata, influensianan di otronan, dus influensianan di bo famia, influensianan di amigunan, tambe influensianan por ehèmpel di maestronan ku ta hunga un ròl hopi grandi den kada un di nos ora ku nos ta lanta. I asina nos por sigui papia di hopi mas. Nan tur ta hasi nos karakter. Bayendo bek riba e palabra autoestima, pero konosé e parti di autoestima, pero den un parti di amor. Dus en realidat go deep down, pero laga esaki ta enrikesé pa amor, anto i no di arogansia. Di e e ego ku nos ta papia hopi biaha di djele, e ta e stema dje ku ta bisa bo, no, pero abo ta esaki, abo ta esai, i sabiendo ku no ta asina. Dus. Abi semper mi mi ta komprondé pues ku un persona tin su karakter i tin su personalidat. Mi ta komprondé pues ku e personalidat ta e manera kon bo ta ekspresá bo karakter na otronan. Mientras mas bo polish bo personalidad, cu mas facilidad e karakter ey cu tin biaha bo por tin un karakter fuerte, pero si bo personalidad ta bon automaticamente bo por bay enfoca y expresa bo mes na un manera diferente. Exacto. Awor, autoestima ta bay afecta directamente kico? Bo karakter of bo personalidad? Bo bida. En realidad. Dus nos ta cuminsa cu tin diferente pasonan cu una bes cu e nos ta traha cu bo of e charlanan bo ta bay haya sa cu tin tareanan cu bo ta haya bo mes pa bay bek traha riba bo mes y esaki ta tuma tempo. Mi no ta bisa cu bo ta cambia di un dia pa mañan. Depende cuanto tempo abo mes ta inverti den bo mes, con lihe bo kier pa cambionan bay rond di bo. Anto esey ta haci cu abo como persona ta cambia. Kiko ta pasa, bo personalidad ta keda einan, pero ta wordo refina. Dus hopi mas e ki ta pasa, bo ta bo mes. Dus nos ta nos di autoestima kier pa abo ta bo mes. Tur caminda. Dus Mescos, tur caminda mescos. Exactamente. Bo ta pensando anto den otro forma, un persona cu tin problema cu autoestima ta presenta su mes diferente segun e situacion cu e ta den? Well, pa mi, nos ta bay hinca nos mes un rato den un di e pasonan, cu tin biaha bo tin un persona ta proyecta un cos sabiendo cu e no ta. Anto, hopi biaha nan ta por ta smile cu en realidad e no ta kemen e. Dus tin asina hopi variacion di explicacion nan eigenlijk atras cu ban bisa nan ta puntra mi hopi biaha si, pero explica over di autoestima, pero nos tin hopi tema, nos por toca hopi tema y bo por reconoce hopi hende tambe ki problema nan tin of no y tin biaha net nan ta bisa bo ta sconde tras di un shield, anto en realidad ken e persona ta y hopi hende ta haci un shield pa bo no yega cerca. Dus kiko nos ta purbando di haci ta pa e persona aki por ta mas comfortabel cu su mes, conoce su mes y pakiko e tin e shield einan. Hopi hopi di nos ta ponele pasobra nos no kier pa hende haci nos daño. Pero en realidad autoestima ta pa bo gara bo poder back y ta ken bo ta y mustra ken bo ta y ta tambe orguyoso di ken bo ta. Dus Den un seminario cu mi a participa un biaha abi coach den caso aki cu ta hiba seminario bisa cu den e ciclo di bo bida, su mas importante di bo bida ta bo prome aña di existencia y e relacion cu bo tin cu bo mama. So, es den e aña ey practicamente e formacion y e construccion di bo autoestima ta bay wordo crea of manufactura den bo ser. Esey ta correcto? Ami ta bay un tiki mas leu. Debi cu na e proyecto nos tin conhuntamente cu Rebirthing, esey ta un terapia tambe di hala rosea, cu bo ta siña tambe pa haci y guia hende den esaki. Nos ta bay back den e 9 lunanan. Y eigenlijk un tiki mas leu, na momento cu bo a concebi. Dus bo ta bay pone un par di hende pensa mane, ok, con e persona aki, con e tata, con e tata na momento cu tabata concebi cu hopi amor. Tabata concebi cu hopi amor. El a wordo concebi na momento cu nan tabata tin friction. E tabata wordo concebi, e un producto di un abuso sexual, por ehempel. Dus tin asina hopi factor cu e mucha aki ta crece den e bariga y sin cu bo sa, inconscientemente ya e tin caba e memoria, e memoria caminda cu e memoria cu probablemente na grandi no ta bay corda. Dus kico ta pasa door di e tecnica di rebirthing, bo ta bay back den esaki y bo ta bay yuda e persona aki dus heal, dus sana, lo cual cu tin na nan. Dus y nos por bay un tiki mas leu, caminda cu durante 9 lunanan con e mama a pasa su embaraso. En realidad el a pasa feliz, el a haya apoyo di su partner. Tur esaki ta eigenlijk cosnan cu ta yega un momento ora mucha nace, e partner ta einan, e con el a nace, el a nace lihe of el a nace prome cu ora. Con e mucha a nace, e ta yega na su scol semper ta yega laat. Tin di ber back cu probablemente su nacimento of di manera cu el a wordo concebi. Dus tur esakinan nos ta analisa hunto cu e persona of e mama, e tata, y asina nos por saca afo hopi cos caminda cu e trauma ta na comienso. Anto, na bes nos haci esaki, nos ta haci un healing di esaki, anto bo por ta mas consciente y asina por biba mas feliz na des na grandi. Dus parti di healing ta cu ami como e persona afecta mester por identifica unda e cos a bay fout. Exacto. CT. Si, papia. Si, eigenlijk, nos pone un manera practico y simpel, pero kisas tin hende cu nos den programa awor cu abi ta bisa, wel, con ami por sa realmente cu mi self-esteem ta bon? Con mi por haci un autoanálisis pa bisa, bo sa, mi tin cu mehora e parti aki di mi bida? Ok, siguramente mi workshops nan y nos coaching nan cu nos ta haci, nos tin un personal pie, anto e nos ta parti esaki den 10 paso. Anto nos ta pone e personanan pensa un rato con ta diferente tipo di situacionnan y asina nan mes por saca afo con nan ta, cuanto porcentahe nan ta duna nan mes den e puntonan aki. Dus e puntonan aki ku nos tin nos dilanti. Dus por ehèmpel, nos ta pasa e parti di autoaceptacion, self acceptance. Kon hopi bo ta aseptá bo mes? Einan nos ta bai wak kon hopi, di bèrdat di un pa 10. Na mi un kaso, Ki punto lo bo lo bo na mi un kaso lo bo unda un duna persona bo no mes? ta aseptá su mes, di ki forma e ta manifestá su mes, Abi? E por ta diferente. Si nos toka un kaso resien, Mi por mi por duna bo un ehèmpel ku un persona e kier mehorá su mes, e kier yuda otro, e kier papia ku otro, pero mi ta bis'el okey bo a stòp ku bo humamentu di marihuana? No, mi no a stòp ainda. Mi ta okey, kon bo ta bai kon abo dus responsabel ta bai ta eigenlijk papiando ku un otro hende, guiando e pa stop di huma of no huma y ta miho, the best you can be, Anto bo mes y ta huma. toch bo mes ta huma. Ja, oké. Dus esei ta un ehempel. Bo ta bezig ta, bo no ta aceptando bo mes pasobra bo ta bezig dañando bo curpa. Dus bo curpa ta en realidad bo centro di di tur cos. Laat mi hinca bo den e caso cu ta actual, Abi, y ya cu mi ta mira berdad bo ta bay profundo den e tema. Un kaso aktual den notisia, un baby ta wòrdu butá na un kas. E baby aki, mi ta suponé ku den e proseso di gestashon te na nasementu pa yega na e punto unda ku e mama ta rechas'é i lag'é na porta di un kas, ki efekto esaki ta bai tin den un kriatura asina? Kiko ta su self-esteem? Kua ta e problemanan di self-esteem ku e por bai atendé kuné den futuro? Hopi tristo pa bisa ku e mucha kinan una bes ku nos tin ku nos tin varios faktor ta hunga ròl. El a wòrdu lagá, ok, entonces semper den su bida e ta bai sinti ku el a wòrdu lagá, e abandono. Kiko ta pasa kon e ta bai trata, por ehèmpel, den su adolesensia, e ta bai trata kaminda ku e ta bai buska e amor einanan serka tur hende. E ta insigur, e ta bai lanta manera bo ta insigur di manera konstantemente bo ta stima mi tòg? Pero bisa mi ku bo ta stima mi. Dus kosnan asina, manera e insiguridat ta bin sigur. Na momento ku nos ta papia por ehèmpel ku Mahinampa ta bai buska un trabou, Ora ta yega, nan no, e no por wòrdu aseptá. E mucha aki ta bai kai den un depreshon pasobra tin sierto, ya dor di su manera kon e ta i probablemente nan por salb'é dor ku si nan ta dun'é hopi amor, hopi atenshon, pero ta yega un momento e ta bai e mester krea su balanse den bida. I manera e baby einanan nos tin hopi otro temanan i muchanan e fonan ku ku tambe a pasa den e e kasonan similar. Anto esei p'esei tambe bo ta haya hopi muchanan dor ku mi mes ta dus hinka hopi biaha den hopi muchanan di chikito te hobennan tambe bo ta realisa ku hey esaki ta eigenlijk un Como ta bisa un pattern eigenlijk. Un patronchi, Un si. patronchi cu e ta bin cune di chikito. Claro. Di cas. Si, exacto. Dus. E segundo punto, por ehempel, tolerancia. Y den e caso aki, ora bo ta bay haci bo mes, cuanto bo ta tolera bo mes? Falta di autoestima kisas ta haci cu bo tin rabia riba bo mes den ocasionnan. Si. Depende situacionnan cu presenta, hopi biaha nos no tin pasenshi cu nos mes. Nos no por tolera otronan tampoco. Y esey hopi biaha. Fuse cortico anto. Si. Fuse ta bula. Si, mesora. Anto, ki ta pone cu bo tin cu bay bek manera hopi biaha nan ta bisa pero bo no ta tolera un persona. Wak, den e, den kada un di e kamindanan aki ku nos tin 10 paso di djele, bo tin, bo tin e traumanan, bo tin trampanan i tambe bo tin e víktima. Dus, Nos por ta víktima, pero otronan tambe por ta víktima di nos. Di nos, Dus, e ta ambos. Dus nos por hasi hopi daño realmente den un kondishon ku un outoestima abou. Si. I si bo no ta den un balanse ku bo mes i bo no sa, bo no ta realisá, e ta hasi daño na otro persona tambe. I bo mes. Dus, por ehèmpel, ami mes ta un persona ku, si mi ta papia di mi mes, ora ku mi a kuminsá e proyekto aki, mi a realisá ku mi toleransia tabata na 2. I mi mester a traha hopi riba mi mes. Dus bo tin diferente puntonan i nan ta bisa bo, i un di e puntonan aki ku bo marka bo mes no ta malu. E ta gewoon pa abo pa mehorá bo mes den e aspektonan aki, den e puntonan aki. I pa bo ta un lider, pa bo por guia otro, bo mester traha riba bo mes tambe. I ora bo ta kla, kompletamente kla, anto e bo por bisa, ok, bo ta un lider, bo ta kla pa guia. So, esei ta eigenlijk e partinan. Mi toleransia, por ehèmpel, fuse kòrtiku, pero then again, na 2006, mi tabata tin un otro karakter. Si ta bon, òf mi no kier sa, òf por ehèmpel, mi ta tuma ehèmpel ku mi oudersnan. Tin biaha bo ta pensa, bo ta hóben, bo ta pensa, no, nan ta papia dimas ku bo. You own the world. Bo no ke tende. So, mi, I've been there. Mi sa di ku mi ta papia, anto mi sa ku mi toleransia a krese durante hopi aña. Vooral tambe, por ehèmpel, nos a kohe situashon ku hefenan di trabou. Hopi hende ta bisa, ja, pero mi no ta wanta mi trabou, mi no soportá mi hefe. Òf mi no ta soportá mi medewerker. Anto, tur eseinan tambe, nos ta touch e tema di toleransia, pero eigenlijk nos por papia hopi di djele. Por lo menos den e kaso di hopi ruman, mi kaso spesífiko, sibling, ami ta sibling. Por ehèmpel, ami ta sibling. Ami ta meimei di e primogénito yu hòmber i entre e primogénito yu muhé. Anto ami ta just e den. Abo ta haña tur kos segunda mano di bo ruman. Anto bo ta mira ku bèrdat den e famianan numeroso, bo ta mira ku bèrdat hopi biaha e sibling ta e yu ku ta wòrdu afektá. E ta e yu ku ta deal hopi biaha ku aspektonan di self-esteem ku despues bo tin ku realisá, tende, mi tin ku solushoná e situashonnan aki. E kaso aki kisas a baha dor ku e famianan a bira mas chikitu òf bo ta kere ainda e ta latente? Kon ku bo wak, si nos ta kohele di un famia chikitu pa un famia grandi, famia modernonan awor aki ta un yu, dos yu òf máksimo tres, pero tambe bo tin bayendo bèk den e grandinan ku ya tin 10, 16. Ke men, it doesn't matter, pasobra segun ku nan ta krese, nan ta, e problema ta keda eksistí. Pero si nos ta bai bèk den e famia chikitu, kòrda bon, e ta nase, pero then again e ta nase ku kustumá ku tur kos. Tur kos ta p'e. Ta p'e, eksakto. Ke men, a lo largo, si bo no bai yuda bo yu den sentido, wak kon e ta trata ku su muchanan di skol, dus abo mester t'ei i wak tambe kon e ta trata ku e muchanan di skol i realisá ku, hey, mi a spoil mi yu hopi, pensa un tiki. Mi ta duna mi yu tur kos, mi ta splik'el ku bo sa si bo no tin, si bo, ban bisa abo tin tur kos, pero bo no mester tin, òf komo ta bisa, show e persona òf e otro mucha den bo klas ku ami tin mas ku bo, òf ke men tin hopi aktitut ku e muchanan chikito, di chikito kaba ta koi. Ya nan ta kuminsá I demostr'é. Si nan no wòrdu na e momento ei nan pará manera nos ta papia, òf siña ku no, bo mester kompartí i no kompartí tur ora tampoko, pasobra e ora ta bira un abuso. Ke men tin asina hopi kos tin di haber. Faktornan pa bo tene kuenta kuné. Eksakto, ke men sa ki ora si i sa ki ora no. Bo sa den un programa di Larry King ku el a entrevistá Carlos Slim, ku ta e hòmber mas riku di mundu. Tabata interesante ora ku Larry King ta bis'é, Tende, bo tin, bo ta biba den un kas chikitu, bo ta un bilionario, sinembargo pakí bo no ta traha un manshon? I dos kos importante el a bisa, bo sa, ora mi habri mi porta di kamber, mi kier haña mi famia, mi kier wak mi famia. Esei ta uno. I despues el a bisa ku e tin tres yu muhé i tur tres yu muhé ta biba den un kamber. Nan ta share un kamber. I e ta hasiel express. pa nan por siña kompartí ku otro. Osea, mi a keda, mi a keda impreshoná di e palabranan di Carlos Slim, pasobra mi a sigui di serka tur e desaroyo di dje komo un entrepreneur i tambe komo un korporashon, un di e korporashon telefóniko mas grandi di mundu. En fin, nos ta bai den nos promé break. Na tur esnan na kas, nos ta spera ku e tema lo ta interesante pa bo. E ta bai bira mas interesante, sigur, ora ku nos invitado Abi Arends ta bai pasa nos mas ariba e aspekto interesante aki di loke ta nos autoestima. Asina ta ku nos tin varios pregunta pa hasi Abi ora nos ta bek. No bai leu. Nos ta sigui pues ku e interesante tema di loke ta autoestima. En bèrdat m'a keda impreshoná sigur ora Abi ta splika nos loke ta bai ta e efektonan di e autoestima di e baby ku ta wòrdu lagá na porta di un kas. Pero esei ta un kaso ekstremo. Pero por lo general problemanan ku autoestima ta presente den hopi di nos. Nos ta wak ku bullying tambe, nos ta bai mishi ku e tema aki, ku e parti aki mas den final di e programa. Pero sigur mi ke pasa riba e dies aspektonan pa den e kaso aki dies puntonan ku Abi sigur ta guia mi kuné pa asina ki nos ta drenta e tema interesante aki. Abi, healing. Punto number tres, healing. Hende, hendenan ta heal di manera diferente. Bo por bisa ku un persona ku ta koppig ta bai tarda mas pa kura? Well, nos nunka por pone mara un tempo na un persona. Ok. Esei semper mi ta splika tambe. Por ehèmpel, si nos ta hasiendo un coaching di dos luna, mi ta verspreid e e seshonnan. Pakiko? Pasobra bo tin ku duna e persona aki pa heal. E por bo e por absorbé tur informashon ku bo ta dunando e, pero e tin ku hasi su mesun tarea, ok? Dus nos Ki tin ora abo komo coach ta mira ku bèrdat healing ta tumando lugá? Ora ku su ambiente kuminsá kambia, e kuminsá kambia i e mes ta hasi su esfuerso pa kambia. Ki men bo ta bezig ta midiendo tur esei? Sí, sigur. E ta un trabou hopi Ki men e ta bunita. paden i pafó. Intensivo, sí. E ta un un trabou hopi intensivo ku ta laga bo hopi tuma hopi energia di bo. I vooral komo nos ta sernan spiritual tambe, ku nos ta traha ku nan, anto esei ta yuda un tiki mas ku nos ta guia nan e parti spiritual pa asina nan por habri nan mes tambe un tiki mas. Healing, nos tin diferente techniek, nos tin rebirthing, manera mi a splika, nos tin meditashon, nos tin, por ehempel, mi ta hiba mi klientenan tin biaha lamá, dus nos ta hasi un seshon na lamá kaminda ku einan nan ta energize un tiki mas, nan ta laga atras, tin por ehempel skibi karta, dus na bo mes, na otro, of si e persona no tei mas of pa visualisa tambe y let go ku ta hopi importante, dus laga atras loke a pasa, pasado, y asina tin mas teknikanan diferente ku konosiendo e persona Una bes ku nos ta ku nele, nos por sa kiko si i kiko no nos por traha ku e persona aki. Ya ku nos ta den healing, por ehèmpel, personanan ku ta pasa den abusonan seksual, por ehèmpel, hobensitanan ku ta wòrdu gerape den e kaso aki, di ki forma e ta bai afektá nan outoestima i kua ta e forma di sanashon? Awor mi ta kere bo ta skibi e hecho di ku bo ta bai interiorisá bo mes pa bai eksplorá realmente unda esei ta, pero mi ta kere abo ta eksperto aki no, splika nos. Ok, pa un persona, dus un hoben ku a wòrdu abusá, hopi biaha nos ta nos ta tratando ku algo hopi delikado, e mucha aki su self esteem ta bou, sumamente abou, pasobra uno, kon el a pasa, dikon el a pasa, kon mi por a laga esaki pasa. E ta kuminsá haya un konflikto ku su mente, su mes. Anto e ta sera su mes den un shell. Kaminda ku niun hende no por touch kuné. Esei ta uno. Dos, su konfiansa den su mes a bai totalmente. Konfiansa den otro tambe totalmente. Bistimentu ta kuminsá kambia. E ta pèrdè konfiansa na e sernan mas serka di dje? Na tur hende. Na tur hende. Na tur hende. E ta pasobra ki ta pasa, e depende ken tambe, door di ken el a wòrdu abusá. Si nos ta papiando el a wòrdu abusá di un persona di famia, e esei ta hasi ku depende kon e abuso tambe aki a bai, pasobra e por e persona aki por bis'el boso kiko, mi ta menasá bo wak bo no bisa niun hende ku mi a abusá bo, abusá di bo. So, einan nan ta keda manera kiko e lo por hasi. Kiko e lo por bisa? Dus na ken e por bai? E lo bai ekspresá esaki? E lo bai bisa otro hendenan ku e lo wòrdu abusá? Keme einan tin diferente kosnan ku por pasa kaminda ku e depende kon e por krese. E por krese has dus si e haya e guia nesesario òf si e ta inteligente dus pa e por hasi e situashon aki uno ku e por sali fe dje fásilmente i guia otro. Òf e por bisa no, e por keda einanan, e por e por keda einanan i asina laga otronan hasi uso di dje, keda abusá di dje. E e kòrda bon, ora un persona wòrdu abusá e por trèk an mas abuso den su bida. Anto esei tambe ta un tema hopi delicado. E ta bira un patronchi bo. E ta keda constantemente ripiti den su bida, pero pakiko koki ta pasa mi? Dikon nan ta abusa di mi pero den otro formanan? Pasobra tin mas forma di abuso. Ke men, pakiko? Dus e ora ei nan bo ta bai ripara ku si abo no stop, bo no heal, bo no hasi lo necesario pa sali for di lokual ku bo ta, e ta bai keda bai kom voor, kom voor. I si abo no heal, na momento ku bo bira un mama, i bo haya bo yu, e, e como ta bisa, tin un vicioso circle. Sí, sí. Círculo ta bin bek. I, Pero una bes e sanacion, por ehempel, una bes cu bo ta experiencia e sanacion. Sí. E abuso no ta desparce. Kico ta cambia den bo? E, loke ta cambia ta e manera con bo ta bay wak i con bo ta bay trata cune. Dus, Na e momento ku nos ta bai trata ku e persona aki ku a wòrdu abusá, e ta bai laga lòs. Laga lòs na e depreshon, na emoshonnan ku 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 a hib'é kaminda òf E tenshonnan. Si, e tenshon, e pensamentunan di mi no ta sufisiente òf no dikon mi a laga esaki pasa, e kulpabilidat, ban pone asina. Dus Tin asina hopi factor cu increíble un persona cu worde abusa ta trece dilanti y nos tin cu catch cada un di nan. Cada un di nan anto pa nos por traha riba djele. Dus una bes cu nos traha riba esaki e parti ey heal e ta tuma tempo manera mi a bisa. E por tuma dianan, e por tuma lunanan, e por tuma añanan. Caminda cu e ta sinti por fin ok mi tin mi poder bek. Tin remedinan ku ta yuda bo den bo trabou? Remedi? Antioxidantenan kisas subi parti di bo salud ku kisas por yuda? Nos tin un team ku ta guia. Mi ta supone ku ora un persona asina bai den depresion e tin ku bai den e mundo kimiko pa kuminsá haña e diferente tratamentonan. Ok, nos mes no ta trata ku nada dje eseinan, pero si nos por guia bo den sierto konan ku bo por hasi. Aboso ta bai na e spiritu. Dus, na e spiritu. Na e spirit. Spirit, si, korekto. Esei ta papiamentu, no? Si, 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 si. Pero e ora anos ta traha mas loke ta, loke nos ta wak i lo abo. Dus, hasiendo exercisesnan, dus ehersisionan, skibiendo, kaminda bo ta reprogramá bo mes. Kaminda ku bo ta bisa, ok, no, mi, mi, mi kier mehorá, mi kier sali di loke mi tabata ta. I una bes ku bo, e promé step di healing ta una bes ku bo aseptá ku ok, mi a wòrdu abusá i mi mester ayudo. Ok? Esei ta e promé Esei ta e promé, promé paso, pasobra ya bo a yega asina leu kaba. So, e momento ta pa bo yega na un persona ku bo ta konfia. Esei ta di dos. Ku bo ta laga konfia i e por konfia den bo tambe. Den loke ku bo ta papia, pa e por yuda bo. Tremendo. Punto number cuatro, sosten, support, apoyo. Unda esaki ta bin drenta? Con, con esaki ta bin drenta den, den, den loke ta e cambionan of e mehoramento di e self-esteem? Normalmente, punto number tres cu ta e healing y cuatro support, ta bin hunto. Ta bay hunto, ok. Si, nan ta bay hunto. Si nos ta mira, por ehempel, hopi di nos ta pidi apoyo ora mester, pero e parti aki, ban pone den su dus breve, ta busca e apoyo sin tin motibo su tras. E nan nos ke yega. Pasobra, por ehempel, bo por cay den e trampa, bo por bira un victima di, "Hey, cada biaha mi ta keda yuda bo, cada biaha mi ta keda yuda bo, mi ta duna bo un brasa, bo ta tuma full mi curpa despues. Kiko mas sin?" Dus constantemente, anto e nan caba bo ta bira un victima. Bo cay den e trampa di un persona cu eigenlijk ta abusa di bo confiansa, abusa di bo apoyo. Abo mester gara bo forsa y stop. Para riba y bisa: "No, no mas. Mi ta yuda bo, ok, te cierto limite." Y bo tin esunnan cu ta yuda bo, dus pidi bo apoyo, pasobra nan tin un rason su tras, caminda cu nan ta bisa: "Ok, si mi duna bo, si mi yuda bo awe, mi ta sigur bo ta yuda mi mañan cu tal tal cos." Ke men tur e cos nan tin. Cu bo tin cu identifica nan anto, den caso. Exacto. Pasobra esey no ta ayudo nan real. Di curason. No. Nos ta bay back ayudo di curason. Hoy en dia, mirando e mundo moderno y na Aruba, mi tin cu bisa, nos tur ta yuda otro pa un motibo. E dicho "nada no ta por nada", no ta fit pidiendo. Totalmente. Pero e parti di un healing, si, tin cu bay hopi healing, si. E tin cu bay ariba un planicie di sinceridad, eigenlijk. Exactamente. Caminda nos ta pidi apoyo, pero di curason. Di locual cu ta sali sin un intencion y di Y como bon hende nos curason. Tin, como hende nos tur tin esey. Unda cu nos kier reach out y yuda. Aunke nan ta bisa cu e mundo ta dividi entre takers and givers. Ta kere, mas den son givers tambe ta kere actitud ta. Imagen positivo. Esaki tambe ta kere un factor importante unda cu bo tin cu bay recrea con bo ta wak bo mes ora. Exactamente. Aki nan bo tin, por ehempel, imagina pa e persona cu a wordo abusa. Tin cu bay crea back un imagen di con e ta, pasobra ya su mundo a wordo kibra, kibra, destrui, e no sa ni kiko e traha pe dus den su futuro. E no sa unda ta wak su mes, e mester di guia. Anto, un bes cu e ta wak su mes, pero di con el a wordo abusa, depende con e lanta, con nan ta wak mi, con mi kier pa nan wak mi. So, ban back atrobe nos tin hopi mas traha na instancia di OC. Anto tin m'a encontra mi mes cu algun mucha muhe nan, dus tambe di dus cu tabata ideanan, cual masha, masha, masha bon hende mes. Pero na momento cu mi a duna nan un ehempel di bo vestuario, ok? Si mi ta canando door di caya, anto mi ta un hende cu, por ehempel, mi ta un miyonario, dos di nan tabata kier ta modelonan dus renombra, correcto. Anto mi a bisa nan: "Ok, kiko ta pasa si mi wak un persona netjes bisti, compara cu un persona cu tin short cortico, blusa cortico, anto ta canando bay? Cual di nan dos bo ta kere tin mas style?" "Ami no, juffrouw, esun cu tin blusa cortico, short cortico." Ami no, locual cu ami como persona lo bay hire ta esun cu ta mas netjes bisti. Dus nan cuminsa ya splica nan di e balor di nan mesun curpa, balor y con kier pa otro hende wak bo. Dus e imagen positivo ta creando loke abo ta, dus lagando bo mes aparece, di manera nos ta bisa. Y pero tambe laga otro hende nan wak con bo ta y en realidad ken bo ta. Dus esey ta mas tanto e imagen positivo. E punto cu bo ta menciona awor aki, sigur tur esnan cu tin Facebook ta mira cu continuamente exposicion di muhernan, hobennan, unda cu nan ta expone kisas mas di nan curpa femenino y kico nan ta atrae finalmente. E ta eigenlijk destructivo pa nan mes. Exactamente. Nos mundo ya a bay, mundo en general, no? Si. Nan tin costumbre diferente. Dus, por ehempel, bo tin nan ta pensando manera e mas sexy. Mas sexy ta mas bunita. Y al contrario. Asina cu ta wordo bendi uiteindelijk, no? Si, exactamente. Si. Pero lamentablemente e personanan di mas serio, e personanan dus cu kico nan ta end up cu persona cu ta netjes bisti, cu ta presenta su mes netjes y no un persona cu ta bay exhibi su mes constantemente mm. Reconocimento, den e caso aki. Punto number 6. Reconocimento. Con esaki, cu con ta bin aplica den e caso aki pa e imagen propio? Na momento cu nos papia di reconocimento, cu nan por ehempel, ora cu mi ta reconoce den bo, e bondad cu bo ta, reconoce e gratitud, cu con bo ta trata cu hende, mi ta reconoce bo pa e persona cu bo ta. Dus aki ta tambe reconoce e bon trabou cu bo tambe ta haci. Por ehempel, pa ami por tuma stap di bin dilanti cu e proyecto, mi mester reconoce e caminda cu m'a cana, e reconoce experiencia cu mi tin, pa por yega akinan. Dus mi ta reconoce mi mes como lider di proyecto internacional pa mi por ta guiando otro. Si mi no a yega na punto di reconoce mi mes, lo mi no ta akinan awe. Correcto. Televidentes, pues aki ta mi invitada Abigail Arends di Elka and Associates, tratando un tema ariba loke ta proyecto di self-esteem, of tambe autoestima, algo asina fundamental den bida di cada un di nos. Con nos ta funciona den medio cu nos ta traha? Hopi biaha exito den bida, tambe ta bay man den man ariba e forma con bo ta atende cu bo autoestima. Si bo yega na balansa personal, cu ta bay permiti of laga espacio liber di conflictonan cu bo tin den momento, kisas pa bo bay dedica na bo mehora loke ta bo carera profesional. Nos ta bay sigui ariba tema aki, sigur algun punto mas pa nos pasa ariba dje, pero esey ta ora nos back, ta, no bay. Nos ta sigui pues cu tema interesante aki di loke ta bo autoestima y en berdad den desaroyo den e cana di nos bida ariba mundo aki, cu by the way, ta pasa basta lihe. Ora nos mira berdad con rapido decadanan ta bay, mi ta kere sigur esnan cu ta na cas, cu ta hoben y kisas ta tin cu atende, of bo ta un mayor cu tin preocupacion kisas pa bo yiu. Mas lihe bo trata e tema aki, sigur, mas tempo util bo ta bay laga pa e desaroyo di persona, pa biba un bida balansa, cu sigur ta bay beneficia personalmente. Nos ta sigui trata e puntonan cu mi invitada Abi, y nos ta bay pa punto number 7. Cu ta un hopi interesante, cu ta papiando di un espacio den bo interior sagrado. Dus cu den bo mes bo ta bay warda un area cu ta sagrado pa bo y cu kisas ta bay ta un lugar pa ta unda abo lo ta special den. Explica nos, pasobra berdad. Mi kier sa mas. Sigur. Ora nos trata di espacio sagrado interior, na ingles inner sacred space, aki nan nos ta ya toca tema di spiritualidad. Ken nos ta, di unda nos ta bin, cu ken nos ta conecta, intercambia, kico ta. Anto, nos ta amor. Anto, esey ta loke nos ta siña dilanti tambe, nos ta siña tur hende. Un bes cu bo pasa door di e pasonan di stima bo mes, bo tin hopi pasenshi cu bo mes y cu otro, stima otro, bo ta yega na espacio, caminda ta di bo. Anto, kico nos kiermen, no, no laga otro ya yega akinanan y haci daño na abo. Akinanan ta caminda cu bo ta bo mes, esaki ta bo espacio, esaki ta caminda cu en realidad abo ta bo esencia. Kiermen, den otro palabra, ora cu mi ta den mi bida, den cana di mi bida, anto mi autoestima ta bou, practicamente mi no tin un inner space sagrado pa mi mes. Mi no tin. Por ta bo tin, pero no ta activa lo suficiente pa bisa, ok, E mesun forsa mi ta gara, mi por sigui den un mihó bida, por ehèmpel. Pero den e kaso aki, ora ku bo bira konsiente i bo ta pasa den tur e pasonan aki, e ora e espasio aki ta bai haña un lugar spesial. Eksakto. Òf bo ta bai dun'é e balor spesial ku e mester tin. Esei ta e palabra. E balor ku e mester tin eigenlijk. Pasobra nos kada un di nos ta lubidá, dus por ehèmpel, no, dus ora ku un mama haña un yu, mi ta topa hopi hende ta bisa no, pero mi yu ta na promé lugá. Pero bo ta lubidá riba bo mes. Anto einan ta kaminda ku hopi hende ta biba pa otro. No tuma mi na malu, e por ta bo yu, e por ta bo famia, pero abo, una bes ku bo pèrdè bo mes den relashon tambe, bo a pèrdè bo mes, bo a pèrdè bo esensia, bo a pèrdè e bo bo espasio sagrado ku ta abo. Kaminda ku abo ta bai, kaminda ku abo ta bai pensa, bo ta bai konektá ku bo mes, konektá ku e lus di Dios i i i òf e ser maravioso ku tin eifó, anto bo ta lubidá e parti ei. Bo sa den un entrevista ku bo sostené ku un sikólogo e ta papia presisamente ariba e dualidat, si nos ta bai trata e tema di hende muhé spesífikamente, unda ku bo ta muher pero bo ta mama tambe. Anto hopi biaha komo ser femenino bo tin ku ta switch entre nan dos. I hopi muhernan ta hasi eror ku una bes nan duna lus nan ta keda den e mode di mama i nan ta lubidá ku nan ta muher i tin áreanan spesífiko di atenshon ku nan tin ku atendé kuné. Eksaktamente. Esei mi ta 100% sigur ku si ku bo. Hopi i dje-nan nos ta pa nos ta trata tambe, por ehèmpel, mi ta sertifiká tambe riba e parti di relashon, kaminda ku mi por guia hopi hende den e parti ei tambe i kaminda ku nos ta papia di oke, Bo ta mama pero bo kòrda bo tin bo partner tambe i enanan bo tin ku tene atenshon. Hopi relashon ta kibra pa via di e parti enanan i no solamente esei sino nan ke control riba e pareha. Anto enan ta kaminda ku e ta absolutamente no, bo mester krea un balanse. E mi ta bisa di mi propio eksperensia ku mi oudersnan. Dus mi a lanta ku mi mama i mi tata tabata tin e e inkreibel amor pa otro, un inkondishonal, pero tambe e e e libertat i i tabata tin e balanse. Anto esei tambe mi por referí hopi biaha na djele kaminda ku mi ta wak otro relashonnan di di tur hende eigenlijk tambe. Dus e por ta akinan na Aruba, e por ta afó i i Nan tin e mesun problema aki. Biniendo na punto number ocho, lus den otro. Ke men lus den otro, kon esaki ta? Sende un fox, un flashlight, kon? Kon e ta? Esaki ta tuma tempu. E ta tuma hopi tempu, pero e ta un ehersisio hopi bunita ku nan ta hasi, kaminda ku Una bes bo ta asina leu kaba i tambe bo ta. Den e proseso di healing. Den e proseso di healing, den bo a repasá tur esakinan. Rekuperá áreanan pèrdí. Bo ta bezig ku tur esakinan. Bo ta bai, manera nos ta bisa na ingles, bo ta bai tap into love, anto tap into light. Anto esaki ta parti hopi bunita kaminda ku bo ta bai rekonosé e lus den bo mes, e lus den otro. I e ta e ta increibel. Bo por wak e lus den e persona su wowo i tambe bo por sinti su vibracion positivamente. Duna mi un ehempel practico di dje. Un ehempel practico. Wel, ora mi wak bo, obviamente mi ta mira beyesa di bo persona, e ta parti exterior di bo. Pero, por ehempel, Na ki momento mi ta mira e lus? Na ki momento? Por ehèmpel, ora ku yama traha ku bo, anto mi ta wak, mi no ta wak bo manera un di karni i weso. Mi ta wak beyond. Dus mi ta wak bo komo e ser, e bunitesa ku bo tin komo komo di un hende. Sí, di un ser humano. Anto einan bo ta bai wak ku mas i mas ku bo mes ta rekonosé esei, e lus einan den bo i den otro. It's gonna be a very bright, bright new world for you. Dus eigenlijk, sí. Paso, bo ta bai yega na un punto unda bo ta bai kuminsá opservá hendenan for di otro ángulo. Exacto. Dus I evaluá hendenan for di otro ángulo. Exacto. Ya e manera einan ya bo a kambia kaba. Bo a kambia i bo ta bai bira un persona mas ku feeling. Mas ku, ya, ku sintimentu, no? Ku pa otro tambe. Ku mas bo ke hasi bondat. I tambe sin expect hopi kos back. E falta di autoestima praktikamente bo por bisa anto ku e tin bo okupá ku konflikto personal interno. Ku e espasio aki ta bai wòrdu liberá na unda ku kisas awor aki bo tin oportunidat pa bai sirbi otronan. I ta hiba mi na e otro punto ku ta punto number nuebe, ku ta humildat. Finalmente humildat, mama yega skucha un biaha un spreekwoord ta bisa ku n'e momento ku bo ta rekonosé bo humildat, n'e momento ei bo a pèrdè. Well, exactamente. Ora ku nos ta trata den e workshop over di e pasonan aki, ora nos yega na humildat, nos tambe ta keda den blank. Bo sa ku ora hende bisa, mi ta un hende hopi humilde, mi ta di, wak un rato. Mi ta keda para riba e pensamentu. Na e momento ku bo ta rekonosé bo humildat, bo a pèrdè. Ya bo ta arogante. Sí, ya bo ta bayendo den otro. Eksakto. Esei ta. Bo por ta hasi, bo por ta humilde den diferente manera, bo por hasi yuda otro, pero na e momento ku bo ta menshoná i rekonosé ku bo ta, bo no ta mas. Bo ta kla. Sí, dus pa mas splikashon por tuma kontakto ku nos. Bai bèk na bladzijde dos. No, asina ta. Esei ta e realidat. Interesante, pero tòg humildat, mi ta kere e faktor, e faktor di humildat den e persona, una bes ku e ta den e proseso di e healing, unda ku praktikamente ta bai haña balansa den su bida, Ta bira interesante pasobra práktikamente humildat ta enfoká e berdadero persona ku bo ta. Exactamente. Kisas den e kaso aki ya bo no tin ku bo bo por kita tur e apariencianan ku bo ke enfoká riba otro. Esaki esaki ta ken mi ta. Exacto. As simple as that. I i bo mester di e humildat pa bo por hasi el. Exacto. I e ta difícil pa bo bo por ta un humilde persona den e mundo moderno ku tin awendia. Dus pasobra tin asina hopi kos i nan ta pidi asina hopi kos, bo ke bende, bo kier, bo mester bo tin sales, bo tin marketing, bo tin bo tin PR ke men bo bo tin asina hopi kosnan tambe den e área korporativo ku bo ta bisa bo ta tin biaha bo ta luchando bo mes ku bo mes pa ta humilde. Anto, i e otronan tambe. Dus, A mi ta wak humildad, bo sa, Abi, mi ta wak humildad directamente ligá, mará na loke ta e aspecto spiritual di bo persona. So, na e momento bo reconoce cu bo ta un ser spiritual den un curpa fisico, temporal, anto mi ta kere bo scope ta cambia. Finalmente, punto number dies ta papia di e libertad. Aparte di e libertad, una bes cu un persona kisas ta pone un grip, bo tin varios buki kinan tambe, mi kier bo pasa riba nan, y kisas personanan efo por bay na un di e bukinan aki cu ta na benta den diferente libreria na Aruba. Pero con e ta bay yuda bo den bo trabou? Pasobra mi por supone cu tambe e cursonan aki bo ta dun'e na nivel corporativo, unda bo ta bay kisas den human resources, den e compania, i yuda e personanan kisas ku áreanan di nan bida ku nan ta lastrando negativamente pa hopi aña. Sigur ku si. Papiando di human resources nan, nos ta eigenlijk ya enkurashá nan pa nan hasi esaki pasobra hopi hende ta bin den e mundu korporativo nan tin problemanan sosial ekonómiko, sigur ta hunga un ròl, problemanan na kas, tin asina hopi problema awendia ku Ku nan mester sa kon pa deal ku tur di nan. Nan ta skucha nan bèrdat, nan por yuda nan, pero a lo largo abo mes komo HR ta bai ku tur e problemanan aki. Anto kiko abo ta hasi? Korekto. Ku nan. Eksakto. Dus mester hasi algo. Pa un pa un empresa den e kaso abi ku kisas kier yama den e Elka and Associates i pasa riba e topiko kisas nan ta bisa wèl ami no tin mester di e kos ei eigenlik. Kiko e por nifiká pa un korporashon, pa un kompania pasa den un seminario unda ku tur e koleganan ta bai pasa den un tema asina interesante? Di ki manera e por bai funshoná positivamente pa kompania? Sigur e ta hopi simpel. Bo kier pa bo tin un mihó ambiente. di trabou entre bo empleadonan, bo kier pa nan ta trahando to their maximum potential, dus nan potencial maximo, bo kier pa nan presteer mas, dus duna mas di nan banda. Awendia nos sa cu tin hopi trabou nan ta purba di haci multitask. Bo kier pa e persona aki siña con pa deal cu su mes, cu su mesun bida, trabou y loke tin despues, y sin afecta e trabou. Dus, Finalmente. Tin asina hopi cos cu nos por yuda e persona aki haci pa e por ta optimum como persona, pero tambe na su trabou. Dus esey ta tur. Dus e por tin e poder. E ta eigenlijk win-win pa tur, no? Pasobra Exacto. Como individuo bo ta gana y como compania bo ta gana al fin y al cabo, so bo ta bay. Y awor mi ta trece precisamente un ehempel cu nos tabata conversando den break. Fin di aña, bo ta haci e fiestanan di fin di aña y mi tabata papiando cu un persona cu ta organisa nan y e ta bisa: "Bo sa, tin companianan nan ta pidi mi un fiesta pa 120 hende, 110 hende. Finalmente 40 hende so ta show up na e fiesta unda cu finalmente bo tin cu bay celebra fin di aña y conhunta, paso uiteindelijk bo ta henter aña hunto." Pero ta un muestra di e conflictonan cu tin den e companianan. Exacto. Y nan bo ta wak ta claramente cu tin algo. Tin un problema. Y tin ya door cu un hefe ta asina, un hefe, director di un compania ta asina ocupa y no sa kico ta pasa cu su empleadonan. Pasobra e ta conta riba su HR, su supervisors nan pa handle e trabou. Anto nan ta caminda cu ami sigur ta mi ta kere fielmente cu e director, e doño di compania, mester acerca cada un di su empleadonan y pasa tempo cu nan. Nos tur, y ta bisa tambe, nos tur den e mundo di awendia, cu ta den e corporate world, ta perde e touch cu hende. Dus e human touch no tin mas. E ta birando mas un mundo mas di negoshi, power, money, y nos ta lubida e humanity, e humildad, e amor, e compasion pa otro. Dus einan mi ta kere sigur e companianan cu tin resultado aki end of the year, nan mester pensa bon, ok, warda. Si nan no ta bay di con nan no ta bin, pa ki rason? Mi kiermen bo ta geef op, pero bo no ta yega. Esey ta algo caminda cu si nos ta bay un tiki mas leu, e ta abusando tambe di confiansa di e empleado, pasobra bo ta geef op tanto y bo no ta bin. Anto eri e ta abusando pasobra e compania tin cu paga pa placa pa e persona cu no a bin, con cu bay bin. Ke Pa e reserva manera pa tanto persona, e E ta ta un refleha abuso. Negativamente riba bo empresa. Exacto. Kiermen, si bo empresa ta pasando fin di aña, bo ta organisa un fiesta di fin di aña, menos cu mitar di hende nan bin, something is wrong. Si. Sigur cu si. Biniendo bo den e circulo di famia, cu esey ta esun cu mi kier cera cu ne, practicamente nos pafo di nos tempo. Un mama of un tata cu ta yega na e balansa emocional di vista cu e tin su self-esteem in check. Cua ta e beneficionan cu su famia por haya di esey? Sumamente e por ta orguyoso, e por sinti feliz. Mayoria di nos workshops nan ta sinti bo mes feliz den compania cu bo famia, den compania cu bo pareha. Y pero no solamente esey, sino bo ta pasa door di compasion, balansa, controla, pero di manera cu amor, bo ta siña stima incondicionalmente, pero tambe bo ta siña reconoce e momento, e balornan di bo mes como persona, como pareha, como famia. Respet mutuo, sigur ta den step number 1. Y asina tin hopi mas. Asina tin hopi mas caminda cu bo ta bay sinti bo mes como famia uni y cu asina hopi comunicacion, bon comunicacion, caminda bo ta sinta y expresa, bo por conversa, dialoga, loke cu por ta ta a pasa dia einan of a yega pasa bo cu bo kier soluciona. Dus con cu bo wak e ta yega na un miho persona, dus Finalmente. Si, no? Finalmente. Esey ta e eigenlijk locual cu ta nos meta. Dus pa bo ta consciente di kico tur por pasa y kico tur y ken bo ta tambe y di unda bo ta bin. Abi, masha danki. Danki, En Rafael. Berdad, tabata un placer pa por tin cerca nos awe Elka and Associate. E number di telefon ta sali riba bo pantaya si bo tin algun interes pa tuma e cursonan aki interesante cu Abigail Arends ta pues entrena bo y pasa bo den dje. Mi kier agradeci cada un di boso pa por a pasa e siguiente ora cu nos y mi ta spera cu mescos mi mes nos por a siña hopi di loke ta e tema di autoestima. Danki pa tabata cu nos y nos kier invita bo pa proximo diadomingo un biaha mas cu nos por presenta bo otro programa di Al Caso. Te otro siman, cu Dios kier.